texto de quién? De Pamela Terlizzi-Prina. No soy yo. Se llama Náufraga, integra el libro 12 dientes y bueno, no hablo más, les dejo con él. Que se acerca. Lejano, intermitente y áspero. Se aproxima veloz. No tiene identidad ni dimensión. Es un graznido, y con la revelación, el gusto dulce del agua, que no quita la sed, pero ahoga. Volvió a quedarse dormida. Abre los ojos junto a la convulsión de los brazos que abandonan el vuelo calmo sobre la superficie del agua y se sumergen en un movimiento involuntario, como buscando asirse a cualquier cosa. Los ojos tan abiertos como permite la anatomía le muestran el pájaro, que sigue graznando como si quisiera mantenerla despierta. Ya no cuenta de a 60 para tener noción del tiempo que lleva en el agua. Los retazos del bote se han alejado tanto que el verde le asalta todos los horizontes. También ha dejado de gritar. Ahora solo llora con espasmos de a ratos, cuando tiene accesos de conciencia, cuando sabe con certeza que va a morir. Entre llanto y llanto, la quietud es violenta. La nada es irrefutable. El chaleco la sume en una posición errática. Tiene los brazos suspendidos hasta los codos, la cabeza deprimida entre los hombros. El resto del cuerpo, ofrendado a esas fauces que parecen de alquitrán, poco a poco se adormece en el frío, se hace imperceptible y liviano y ajeno. A la orilla quizás llegue un hombre a nado rogando ayuda con un hilo de voz, pero aquí ella permanece presa de los círculos que se propagan en el rostro del agua, de la oración desesperada. Por momentos cree sentir los dedos de los pies, cree moverlos,
se concentra en ellos con la voluntad frágil, hasta que un pez se roba todos los sonidos, todos los hechos posibles en ese aturdimiento líquido. Salta desde la espesura con una simpleza indignante, con una libertad que le devuelve a un llanto de niño con mocos y todo. Siente el frío devorárselas desde abajo. Y quizás hay un instante en que cree sentir las rodillas. Parecen dientes. Una cosquilla estúpida como eléctrica. Y después, otra vez, nada. Allí, sola, agua, nada. En la orilla quizás un hombre consiga un bote y desande el río en su auxilio. Pero aquí, ella se aliviana con el correr del tiempo. Ya olvidó sus piernas. Y la vigilia es una lucha. El pájaro que la mantenía despierta ha volado, dejando un ruido de plumas. Desde su silencio lo llora como un abandono más. Otro, además del de su cuerpo. Ahora las cosquillas le arañan los glúteos, como hormigas laboriosas, o peor, como una picana húmeda. Le provocan un temblor odioso que le hace apretar los dientes. El sol se cae de a un tumbo. Y quizás un hombre venga en camino cortando el río sin paso. Pero acá, ella siente 13 agujas en las manos. Siente una palidez que le baja desde el cielo. Con un esfuerzo, con un suspiro, mueve los dedos para espantar los peces. Encoge los brazos para tomarse el vientre que ha desaparecido. Si estuviera fuera del agua, su cuerpo no sería más que un cúmulo de viento. Aquí es agua y peces, y un sueño que le gana, y un gusto a sangre que sube desde los dientes y las aletas. Aquí llora por última vez tocándose el estómago, que es patinoso y de escamas, y le tiembla bajo las palmas, y nada en todas las direcciones, y come. Aquí llora por última vez, escuchando el motor de un bote en el que quizás venga un hombre a rescatarlo. Llora haciéndose peces y agua, y rendida al sueño. Motor se detiene a su lado y una mano la toma de los cabellos y levanta una cabeza, unos brazos muertos, un chaleco y un montón de peces vivísimos, desesperados, que solo sueltan la carne cuando empiezan a ahogarse fuera del agua. Thank you.